Wel, ni'n darllen gair Duw pnawn yma yn yr 20fed bennod o'r Efengyl fel mae Ioan yn ei chofnodi hi. Ioan, pennod 20. Dechrau darllen yn yr adnod gyntaf. Clywch air yr arglwydd. Y dydd cyntaf o'r wythnos, Mair Magdalen a ddaeth y bore, a hi eto'n dywyll at y bedd, ac a welodd y maen wedi ei dynnu ymaith oddi ar y bedd. Yna rhedodd hi ac a ddaeth at Seimon Pedr, a'r disgybl arall yr hwn yr oedd yr Iesu yn ei garu, ac a ddywedodd wrthynt, pwy a ddygasant yr arglwydd ymaith o'r bedd, ac ni wyddom ni pa le dod asant ef. Yna Pedr aeth allan a'r disgybl arall, a hwy a ddeithant at y bedd. Ac a redasant ill dau ynghyd. A'r disgybl arall a redodd o'r blaen yn gynt na Pedr, ac a ddaeth yn gyntaf at y bedd. Ac wedi iddo grymu, efe a ganfu'r llueiniau wedi ei gosod, hynny nid aeth efe i mewn. Yna daeth Seimon Pedr yn ei ganlyn ef, ac aeth i mewn i'r bedd, ac a ganfu'r llueiniau wedi ei gosod a'r napgyn a fiasau am ei bennef wedi ei osod, nid gyda'r llueiniau, ond o'r neilltu wedi ei blygu mewn lle arall. Yna aeth y disgybl arall hefyd i mewn, yr hwn a ddaethau'n gyntaf at y bedd, ac a welodd ac a gredodd. A nes i dyn hyn, ni wyddent yr ysgrythyr fod yn rhaid iddo gyfodi o feirw. Yna disgyblion aethant ymaith drachefn at yr eiddynt. Ond Mair a safodd wrth y bedd oddi allan yn wylo. Ac fel yr oedd hi'n wylo, hi ymostyngodd i'r bedd ac a ganfu ddau angel mewn gwisgoedd gwynion yn eistedd, un wrth ben ac un wrth draed y lle y dodasid corff yr Iesu. A hwy a ddywedasant wrthi, o wraig, pa hamar wyt ti yn wylo? Ithau ddwedodd wrthynt, am ddwyn ohonynt hwyf arglwydd i ymaith, ac nas gwn pa le dod asant ef. Ac wedi dywedyd ohoni hyn, hi a droes drach ei chefn, ac a welodd yr Iesu yn sefyll, ac nesgwyddau hi, mae'r Iesu oedd e fe. Yr Iesu a ddywedodd wrthi, o wraig, pa hamar wyt ti yn wylo? Pwy yr wyt ti'n ei geisio? Ithau yn tybied mae'r garddwr oedd e fe, a ddywedodd wrtho, Syr, os tydi ei dygais def, dywedi mi pa le dodais def, a my fi ei cymera fe fymaeth. Yr Iesu a ddywedodd wrthi, Mair, ithau a droes, ac a ddywedodd wrtho, Raboni, yr hyn yw dywedyd athro. Yr Iesu a ddywedodd wrthi, na chyffwrdd am i, o byle gyd ni ddyrchefais i eto at fy nhad. Aeth i'r dos at fy mrodyr a dywed wrthynt, rwyf yn dyrchafu at fy nhad i a'ch tad chwythau, am diw i a'ch diw chwythau. Mair Magdalen a ddaeth ac a fynegodd i'r disgyblion, weled ohoni hi yr arglwydd, a dywedyd ohono y pethau hyn iddi. Gyn ni'n diolch i Dduw am ei air sanctaidd ac yn dymuno bydd yr ysbryd glân yn ei fendithio fer yn lles ni. Gawn ni droi at yr arglwydd nawr mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni gydweddio. Eto Dduw ein tad i ni am ddod ger y frondi, geisio dy wyneb di. Mawr yw'n braint ni o Dduw ein tad i ni wedi cael bod yma ac wedi bod wrth y gwaith hwn cymaint o weithiau o'r blaen. Ni'n diolch i ti arglwydd bod y gwaith nid yn anodd i ni ond yn hyfrydwch i ni. Ni'n diolch i ti arglwydd bod munud yn dy gwmni yn newid gwerth y byd. Ac ni'n gofyn i ti arglwydd y cawn ni sawl munud yn dy gwmni di y prynhawn yma. Y cawn ni'r awr gron yn dy gwmni di. Ac nid dim ond pan fyddwn ni yma arglwydd. Ni'n gofyn i ti y cawn ni dy gwmni di wrth i ni fynd
Ac wrth i ni ddod nôl falle'n hwyrach yn y dydd, aros gyda ni, ni'n meddwl am y ddau yna ar y ffordd i Emais. Ond nhw'n methu cael digon o'ch gwmni di. Aros gyda ni mae yn hwyrhau ar dydd yn darfod. Ac i ni yn gofyn i ti Arglwydd falle cawn i'r profiad gafodd y ddau yna o'i calonnau nhw'n llosgu o ddei mewn. Ac i ni'n gofyn i ti Arglwydd y bydd yr amser fyddwn ni'n treulio yma, y bydd y cyfan wedi ganoli ar berson hyfryd y gwaredwr. I ni yn diolch i ti am yr hyn a ddarllenon ni amdano fe, y bedd gwag ar Iesu'n fyw. Diolch yn fawr i ti Arglwydd am y newyddion yna sydd yn dal yn ffres ac yn newydd i'r canrifoedd dreiglo ymlaen. Ac i ni'n gofyn i ti y bydd y newyddion da am farw yr Arglwydd Iesu Grist dros ein pechodau ni, a'r newyddion ardderchog am ei gyfodiad yn cyfiawnhau ni, y bydd y newyddion da yma yn mynd cymer adain fwyn efengil, hed dros wyneb deiar lawr. Ni'n dymuno bydd y newyddion yma yn cyrraedd yn gyntaf i gyd yn calonnau unne o'r newydd y prynhawn yma. Ac wedyn Arglwydd i ni yn dymuno y bydd rheini o amgylch y capel yma hyd yn oed yn dod i glywed ac i orfoleddu yn yr un newyddion da. Ni'n gofyn i ti am lwyddiant yr efengil yn y dyrnodau yma. I ni yn flin o ddiwyntad bod pethau fel y mae nhw yng Nghymru ar hyn o bryd. Mewn rhyw dywyll farwol hun o Dduw ac yn disgwyl gwanwyn Duw eto dros erwau gwyw ddynolryw. I ni'n ymwybodol o ddiwyntad bod yna farwolaeth ysbrydol o ddiamgylch i ni ym mhob man. Mae yna esgyn sychion Arglwydd ac i ni'n disgwyl am yr awel honno i ddod, yr awel nerthol. O na ddoi'r nefolwynt i chwythu eto fel bu'n y dyddiau gynt drwy'r wlad yn rhithro, nes siglo muriau'r tŷ a phlygu dynion cry. O deied o ddifri, mae'n bryd i'w deimlo. I ni yn gofyn i ti Arglwydd y byddi di'n cychwyn gyda ni ac y bydd yna awel yn dod heibio i'th bobl di o ddiwyntad. Gofyn i ti y bydd yr esgyrn sychion yma'n cyfodi ar ei traed yn llu mawr iawn. Ac i ni'n gofyn i ti y bydd gwaith yn cael ei wneud fydd yn glod i ti ac y bydd yr Arglwydd Iesu yn cael ei anwylo a'i garu a'i ddyrchafu yng ngalonnau ac arwefusau dynion Arglwydd o'r newydd. Clyw ein gweddi ni eto dros ein gwlad ben llywydd tirion, dy gyfiawnder fyddo i grym. I ni yn dod eto prynhawn ma felly Arglwydd, llawn anghenion ac yn llawn deisyfiadau ger dyfrondi bobl anghennus i ni. I ni yn diolch yn fawr bod ni'n cael dod at o'r seddfainc y gras, gyda'n holl o fudiau, gyda'n holl geisiadau, ac i ni'n diolch i ti bod yna un sydd yn medru cyd-ddioddef a'n gwendid ni. Ni'n diolch yn fawr i ti nag wyt ti ddim yn gwrthod ni yn ein gwendid. I ni'n teimlo Arglwydd bod angen i ni ddod ato ti fel y caffom ras ac y caffom drigaredd yn gymorth cyfamserol. Clyw ni felly o ddiwyntad yn dod ata ti fel hyn y prynawn yma gan ddiolch i ti fod yr Arglwydd Iesu Grist yn archoffeiriad mawr ein cyffes ni. Ni'n diolch i ti fod e wedi gorffen y gwaith, a diolch i ti fod e wedi esgyn yn fuddugoliaethus ac i fod e'n disgwyl nes i'w elynion gael i'w wneud yn orseddfainc i'w draed. I ni'n ymwybodol Arglwydd o'r goncwest fawr a gaid a'r galfaria dros yr awdurdodau a'r tywysogaethau. I ni'n ymwybodol o ddiwyntad o'i bodolaeth nhw o hyd ac o fodolaeth Satan, ond i ni'n diolch i ti bod pen y ddraig wedi sigo ac i ni yn ymwybodol o ddiwyntad fod Iesu Grist yn rhoi i'w bobl y fuddugoliaeth. I Dduw y byddor diolch felly am y fuddugoliaeth. Gallwn ni ddweud gyda'r apostol o angau pale mae dy golyn, o uffern ti gollais dy dydd, ac i ni'n
Gofyn i ti o ddiwain tad y bydd y fuddugoliaeth yna yn amlwg yn ein bywydau ni o ddydd i ddydd. Byddwn ni'n byw bywydau fel rheini sydd wedi dod o farw'n fyw, rheini sydd wedi i hatgyfodi gyda yr arglwydd Iesu Grist ac yn byw yn y ffordd newydd yma, dymuniadau newydd, gorwelion newydd, serchiadau newydd arglwydd yn ein nodweddu ni. Bywhad y waith felly yn ein calonnau yn unau nawr i'w ein gweddi. Gofyn i ti dros yr achos yma ac yn gofyn i ti eto arglwydd y byddi di yn gymorth, yn enwedig i Alun wrth iddo bregethu o sil i sil yn y pwlpit hwn. Dewi hefyd o ddiwain tad, cofia am dywysion annwyl yn y lle hwn. I ni'n dymuno byddan nhw'n gweld o ffrwyth i llafur ac y bydd yna bobl eto yn plygu glin i'r arglwydd Iesu Grist ac yn dod i'w garu. I ni yn cyflwyno ni'n ni ti felly ac yn gofyn i ti nawr arglwydd i faddau pob pechod a bai i dderbyn, a mae'n bod ni'n gofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, fe ganwn ni mellach 382. 382. Deied pechaduriaid triain yn fynd teoedd mawr ynghyd, doed ynysoedd pell ymoroedd i gael gweld y wyneb pryd. Cloffion, deillion, gwywedigion, o bob enwau, o bob gradd, i gael fariau un prynhawn gwaith, i weld yr oen sydd wedi ladd. 382. Amen.
Wel, gyfeillion am chydig prynawn yma, dwi eisiau gofyn am eich sylw chi at Mair Magdalen. Mae sôn amdani yn y benod a ddarllenwyd mwy nag unwaith, adnod gynta yn yr ugainfed benod, y dydd cyntaf o'r wythnos, Mair Magdalen a ddaeth y bore, a hi eto'n dywyll at y bedd, ac a welodd y maen wedi ei dynnu ymaith. Oedd hi ar y bedd, oedd hi wedi bod cyn hyn yn ymyl y groes, ac mae hi wedyn yn mynnu aros hyd yn oed gyda chorff yr arglwydd Iesu Grist ar ôl iddo fe gael ei gladdu. Mae hi tu allan i'r bedd yn aros yno ac yn wylo, ac dyma hi eto ar fore'r atgyfodiad. Hi oedd y cyntaf un mewn gwirionedd i weld yr arglwydd Iesu. Mae hi'n wraig ryfedd. Mae hi'n wraig ryfeddol iawn o ran maint ei chariad hi at yr arglwydd Iesu Grist. Mae hi'n sefyll allan na bobl eraill o nawragedd eraill oedd yn caru'r arglwydd Iesu Grist ac yn driw iddo fe, ac yn ffyddlon iddo fe, ond mae hon rywsut. Mae hi'n fwy teyrngar na'r disgyblion yn sicr, ac yn fwy teyrngar hyd yn oed na'r gwragedd ffyddlon eraill. Mae chariad hi yn fawr iawn, ac mae chariad hi'n gwneud i fi wrido mewn gwirionedd. I feddwl i bod hi mor deyrngar, mor ffyddlon, mor gariadus, ac mae'n cariad ni weld mor bitw mewn gwirionedd, mor fach yn y dyddiau yma. Mae'n codi cwilydd mawr arna i, chi'n gwybod, y wraig yma, Mair Magdalen. Pam oedd hi'n caru'r arglwydd Iesu Grist cymaint? Pam? Beth yw'r gyfrinach? Wel, mae'r gair yn dweud bod yr arglwydd Iesu Grist wedi taflu allan ohoni 7 gythrael. Allwn ni'n dychmygu mewn gwirionedd, gallwn ni be mae'n ei olygu i rywun i gael ei feddiannu yn llwyr gan 7 o gythreiliaid. Mae yna hanes gyda ni am y cythreiliaid yma, beth oedden nhw'n neud pan o'n nhw yn meddiannu bobl, yn ei taflu nhw i lawr, taflu nhw i'r tân, yn ei rhwygo nhw. Chi'n cofio'r dyn lloerig yna o Gadara, oedd e ddim yn gallu byw ymysg bobl, yn gofio byw ar ei ben ei hun. Felly mae'r creduried yma, yr cythreiliad yma, maen nhw'n greduried cas, creulon i ryfeddu. A rhain oedd wedi meddiannu'r wraig yma. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod rhyw ddiwrnod ac yn ei gwaredu. Wel, y fath waredigaeth fydde fe, chi'n bod. Chi'n cofio am y dyn lloerig a'r gwahaniaeth mawr oedd gweinidogaeth yr arglwydd Iesu Grist wedi gwneud iddo fe, i fod e'n eistedd ac yn ei ddillad am y tro cyntaf. Oedd wedi bod yn rhwygo i ddillad oedd hi amdano fe, oedd e? Yn eistedd, yn llonydd. Bydde fe ddim wedi gallu bod yn llonydd dan ddylanwad y cythreiliad yma. Ond oedd e'n eistedd, yn llonydd, ac yn ei iawn bwyll, medde'r gair. Dyna chi drigaredd yn te. Dyna mae'r arglwydd Iesu Grist yn gwneud o hyd. Mae'n dod â ni un synhwyrau iawn. Mae'n dod â ni un iawn bwyll. Ac felly, o blegyd y waredigaeth ryfeddol yma oedd hon wedi ei brofi, mae chariad hi at yr arglwydd Iesu Grist yn fawr iawn. Nawr, mi fyddech chi yn barod i ddweud wrtho i prynhawn yma, wel, dyn ni ddim yn gwybod am ddylanwad yr un drwg a'r cythreiliad yma i'r fath raddau yn bywydau ni trwy drigaredd. Ac fe allwn ni ddiolch i Dduw y prynhawn yma, nag i ni ddim wedi gorfod rhannu profiad Mair Magdalen o gael yn meddiannu fel hyn. Ond wyddwch chi, mae bob un ohono ni yma, prynhawn yma, wedi
bod dan ddylanwad yr un drwg. Os ych chi'n Gristnogion yma, prynhawn yma, oedd na amser yn eich bywyd chi pan oedd Satan yn gweithio yno chi. Mae gair Duw yn dweud i fod e'n gweithio ymhlant anufuddod, ac mae'r ferf yn y gwreiddiol wedi rhoi'r gair Saesneg energy i ni. A dyna'r math o waith mae Satan yn ei gyflawni ynddo ni, cyn i ni ddod i'r bywyd, cyn i ni ddod yn Gristnogion a chael yn haeleni, mae pob un ohono ni yn dyn ni ddim yn ymwybodol ohono fe, ond i ni'n destunau gwaith Satan yn y bywydau ni. Beth mae e yn ei gyflawni yn y bywydau ni? Wel, mae yna ddiffyg ffydd naturiol yno ni. Mae yna angrediniaeth naturiol yno ni o blegyd plant y cwymp i ni, plant adda i ni. I ni yn bechaduried. Dyn ni ddim yn goffod cael yn hyfforddi i beidio credu, ydyn ni? Dyn ni ddim yn goffod mynd i unrhyw diwtorial i beidio a phwyso ac ymddiried ar yr arglwydd. Mae e'n hollol naturiol i ni. Ond mae Satan yn dwysau hynny. Mae e'n gweithio ar yr hyn sydd yma yno ni o ran natur. Ac mae yna wrthryfel yno ni yn naturiol hefyd. Chi'n cofio y gwrthryfel yma yn dod allan yn Pharo yn yr Aifft. Ac mae Pharo yn dweud allan, mae'n fodlon dweud yn ddil-effethair fel petai, pwy yw yr arglwydd fel bod rhaid i fi i fyddhau iddo fe, medda fe. Wel nawr, mae tipyn bach o hwnna ym mhob un ohono ni. Drylliwn neu rwymau hwy. Chi'n cofio yr ail salm? Chi'n cofio fel mae'r llywodraethwyr yn dod at ei gilydd, a dyn nhw ddim eisiau dim un math o atalfa arnyn nhw o gwbl. Felly ni eisiau gwneud yr hyn a fyno ni, yndyn ni. I ni eisiau mynd yn ffordd yn hunain. Crwydrasom oll fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun, ac mae Satan wrth i fodd yn gweld ni'n crwydro fel defaid, ac yn arwen ni ar grwydr fel defaid. Mae e'n peri yn bod ni eisiau bod yn annibynnol, yn dywe. Annibyniaeth, dyma i chi nod amgen. Mae'n hollol nodweddiadol ohono ni, cyn i ni ddod yn Gristnogion, bod ni eisiau bod yn annibynnol. I'm the master of my fate, I'm the captain of my soul. Satan wrth i fodd gyda hwnna, yn dweud? Mae'n dwysau hynny. Ac mae e hefyd wrth i waith yn parddio person yr arglwydd Iesu yn ein golwg ni. Mae e'n trio lleihau yr arglwydd Iesu Grist yn ein golwg ni. Dyw e ddim am i ni gredu fod yr arglwydd Iesu Grist yn fawr. Mi fydde fe'n casau petai ni'n canu o'r galon. Mawr yw Iesu yn ei berson. Mawr fel Duw a mawr fel dyn, achos mae eisiau ni gredu fod yr arglwydd Iesu yn bitw ac yn fach ac yn islaw yn sylw ni mewn gwirionedd. Ac mae e hefyd yn dallu ni i ogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Allai ddweud hyn yn hollol sicr am bob un ohono ni sydd yma prynawn yma. Wy'n cynnwys fy hun wrth gwrs. Wnaethon ni ddim gweld gwir werth yr arglwydd Iesu Grist cyn i ni ddod i'r bywyd, dy fe. Welon ni ddim Crist gwerthfawr erioed cyn i ni ddod i'r bywyd. Wnaethon ni'n gweld Crist fel y perl o bris gwerthfawr. Wnaethon ni'n weld fel Rosyn Saron a Lili'r Dyffrynnoedd. Pam? Wel, o bligyd bod Satan yn llwyddo yn ei waith, yn dallu ni i'w harddwch, yn dallu ni i'w brydferthwch, ac yn enwedig i'w addasrwydd, its suitability. Chi'n cofio emyn mawr Ann Griffiths, enaid, mae'n siarad ei enaid ei hun, gwyl, addasrwydd y person ryfedd hwn.
dy fywyd mentra arno ac arno rhod y bod Satan wedi'n dallu ni i pwy mor suitable mae'r arglwydd Iesu Grist i bechadur. Ac wrth gwrs mae e yn dad y celwydd hefyd yn diwedd. Ac mae e wedi llwyddo i ledaenu celwyddau, i hau nhw ar hyd y lle ym mob man ynglyn â'r creu. Mae'r ddysgeidiaeth yma ynglyn ag esblygiad, wel, gwaith Satan yw hwnna hefyd. Ac os oes na unrhyw heresi yn y gwynt, os oes na unrhyw sect yn gafel mewn unrhyw gelwydd ynglyn â pherson yr arglwydd Iesu Grist, Jehovah's Witnesses yn dweud nag yw e ddim yn dduw, yr hen heresi ariaeth. Chi'n bod, mae Satan sydd y cefn i'r cyfan yna i gyd. Ac mae e yn dduw y byd hwn, medde gair Duw. Ac mae e yn hawlio teyrngarwch fel Duw y byd hwn. Ac chi'n mae'n codi tolle hefyd fel Duw y byd hwn. Pan mwch chi'n gweld bobl o gwmpas y gorsafoedd yma, chi'n bod, dan ddylanwad, cyffuriau a'r ddiod ac yn y blaen, chi'n bod beth yw hwnna? Satan yn codi tax ar y ddynoliaeth. Satan yn codi revenues. A tolle yma. Pan mwch chi'n gweld dynion cyfoethog yn gweithio eu hunan i'r bedd fel petai, heb sylwi fod yna dragwyddoldeb ag atebolrwydd, mae Satan wedi bod yn codi tolle, ac maen nhw'n dolle trwm iawn. Pan mwch chi'n gweld bobl grefyddol yn crefyddau hunan i uffern, mae Satan wrthi yn codi tolle. Ac felly, i ni gyd yn gwybod am ddylanwad yr un drwg. Ni sydd yn gysnogion yma prynawn yma trwy ras, i ni'n gallu edrych nôl, ac i ni'n gallu gweld bod ni dan fawd yr un drwg cyn i ni ddod i nabod yr arglwydd Iesu Grist. Wel, nawr te, gobeithio felly bod chi'n gweld prynhawn yma bod gwaith yr arglwydd Iesu Grist ynglyn â'r awdurdodau a'r tywysogaethau, ynglyn â Satan i hunan, yn holl bwysig. Ac yn hanes Mair Magdalen, yn y 3 lleoliad yma, oedd hi wrth y groes, oedd hi tu fas i'r bedd yn wylo, ac hefyd yn yr ardd pan welodd hi y Crist atgyfodedig. Bod rhain y lleoliadau yma ar hyn ddigwyddodd yn dangos iddi hi waith yr arglwydd Iesu Grist dros yr cythreiliad yma oedd wedi i meddiannu hi ac wedi gormesu hi, ac yn ni jyst yn mynd i gael cibolwg. Nawr te, y groes. Beth oedd yr arglwydd Iesu Grist yn gwneud ar y groes gyda golwg ar Satan, ar awdurdodau, ar tywysogaethau? Wel, chi'n cofio'r hen addewid. Mewn addewid gynt yn Eden, fe gyhoeddwyd had awraig. Iesu Grist yw had awraig. Bydde fe'n sigo pen y sarf. Nawr, i ni'n gwybod fod yna man frwydrau wedi bod cyn y groes yn dini. Ni'n ymwybodol fod yr arglwydd Iesu Grist wedi gorfod dioddau temptasiynau gan Satan yn yr anialwch. I ni'n ymwybodol i fod e wedi dod i gyswllt gyda'r cythreiliad yma trwy i taflu nhw allan o bobl ar wahanol brydiau. Ond wrth i ni nesau at y groes, mae'r frwydr yn cynnesu fel petai, yn dwysau yn dwi. Chi'n cofio yn y 12fed bennod o Ioan, mae'r arglwydd Iesu'n sôn am awr y tywyllwch. Mae'n dod. Ac mae'n sôn am fwrw allan Satan. Ac wedyn, wrth gwrs, ar y groes, i ni yn ymwybodol bod Satan wedi gollwng i holl gythreiliad ar ben yr arglwydd Iesu Grist fel petai. Chi'n cofio yn y salmau fel mae sôn am y cŵn yma, yr cŵn creulon yma yn rhwygo, wel y cythreiliad fydd yr eini, a teirw Basian yn dod. Ac i ni'n gallu gweld yn llygad y meddyliau y teirw yma a'i cyrn nhw yn rhithro ar yr arglwydd Iesu Grist, y cythreiliad yma chi'n gweld. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn gofod delio gyda'r cyfan yma
y tywysogaethau a'r awdurdodau a Satan I hunan yn ogystal â phwys a iogrwydd ar ei sgwyddau. Ond fe sydd yn fuddigol yn y frwydr yma. Ac mae Satan yn cael ei fwrw ymaith. Mae hyn yn golygu fod y cenhedloedd oedd gynt yn y tywyllwch yn mynd I glywed gair Duw ac yn mynd I glywed yr Efengil, ac bod na gynrychiolwyr o bob llwyth a gwlad ac iaith yn mynd I gael ei ryddhau o afel yr un drwg. Dyna mae'r bwrw ymaith yma yn ei olygu. Ac wedyn mae pen y ddraig Satan I hunan yn cael ei sigo, ac mae'r tywysogaethau yn cael ei ysbeilio. Nawr, ystyr hyn yw, mae'r tywysogaethau yma a'r awdurdodau, rhain sydd yn dal y ddynoliaeth yn gaeth. Ac mae gyda ni ddameg yn dos yma gŵr cryf arfog, Satan yw hwnnw. Ac mae'n cryfach nag yn torri fewn i'w balas ac yn cipio I dda oddi wrtho fe. A pobl, chymod, oedd gyda Satan, ac wedyn mae'r arglwydd Iesu Grist yn cipio myrdd o geithion o afael Satan ar y groes. Dyna sydd yn digwydd ar y groes. Ac mae yn ennill y dydd. Ac felly, mae Mair Magdalen, pan oedd wrth y groes, oedd hi'n gweld yn digwydd sail I gwaredigaeth hi oedd yr arglwydd eisoes wedi I gwared hi ac wedi I ryddhau hi, ond ar y groes mae'n cyflawni'r hyn sydd yn sail I ryddid pob Cristion o feddiant Satan. Nawr, ysgwni prynhawn yma, ydych chi yn ymwybodol o'r gwaith yma yn eich bywyd? Sgwni ydych chi'n ymwybodol bod chi wedi bod yn gaeth I ddechrau? Ydy hyn yn taro cloch gyda chi? Yda llineb yma? Bod chi ddim wedi gallu gwerthfawrogi'r arglwydd Iesu Grist yn ei addasrwydd? Bod chi ddim mewn gwirionedd yn gweld yn ei ddirprwyaeth? Yn gweld yr oen di-euog yno'n marw a minnau'r euog yn cael byw? O'ch chi'n mynd deall y groes mewn gwirionedd? Dim ond sentiment oedd Os ydych chi'n meddwl amdano fe, o gwbl fyddech chi'n meddwl amdano fe yn hermau ci yn marw ar y ffordd, yr un math o deimlad. Piti garw fel petai, o'r poen. Ond o'ch chi'n mynd deall dim byd. Ond nawr, mae'r arglwydd Iesu Grist yn ryddhau I bobl, myrdd o geithion. Ac un o'r pethau mwyaf gogoneddus wy'n credu ynglyn â dod yn Gristion a dod yn rhydd o gaethiwed Satan, yw eich bod chi yn gweld person yr arglwydd Iesu Grist. I chi'n gallu gweld, byddai'r dyn yna yn y nawfed bennod o Ioan yn dweud, chi'n cofio, lle roeddwn gynt yn ddall. Hwy nawr yn gweld. Dwi yn gallu gweld y peth. Ydy hwnna'n wir yn eich hanes chi? Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi ryddhau tyrfa na sgall neb ei rhifo o afael Satan. Ac mae hynny'n destun diolchgarwch mawr I ni prynhawn yma. Mae carchar orion angau yn dianc o'i cadwynau, a'r ffordd yn olau dros y bryn o ddyfnder glyn gofidiau. Cyhoedder y newyddion a gorfoledded Seion, mae'r Iesu ar ei orsedd wen ac ar ei ben bo'r goron. Mae'n hyfryd I feddwl am fuddigoliaeth yn dweud. I chi meddwl am Iesu Grist wedi dod yn fuddigwr I Mair Magdalen ac I bob un ohono ni'n unigol. Meddyliwch amdani fel hyn nawr. Iesu Grist wedi dod i'r adwy. Mae wedi sefyll I fyny drosti. I ni'n hoff o bobl sydd yn sefyll I fyny drosto ni, ynddi ni. Chi wedi cael rhywun yn eich gyhyddo chi o rhywbeth falle. A mae'ch ffrind gorau chi mynd ati nhw, ac maen nhw'n dweud, peidiwch chi dweud gair am yng nghyfau chi. Wy'n eisiau clywed dim byd am yng nghyfau chi, ac maen nhw'n sefyll
maen nhw'n sefyll lan drosto chi. Ac i ni'n gweld yr arglwydd Iesu Grist yn arwr mawr fan hyn. Mi fydde fe wedyn, yn fydde fe, i Mair Magdalen. Yr un oedd wedi ymladd i brwydrau hi drosti. Pa siawns fydde gyda hi yn erbyn y cythreiliad yma i'w gwared hi hun? Dim o gwbl. Ac dyna pam i ni'n caru yr arglwydd Iesu Grist. Mae wedi mynd i'r afel a'r gelynion, nas gyda ni ddim gobeith yn ei herbyn nhw o gwbl. Mae wedi mynd i'r afel a Satan, y tywysogaethau, yr awdurdodau, angau, y bedd, uffern, mae wedi concro nhw gyd drosto ni. I ni ddim adferth. Does gyda ni ddim nerth yn erbyn y gelynion yma. Maen nhw'n mynd i fod yn drech, yn llwyr na ni, heblaw am yr arglwydd Iesu Grist. Dyna pam oedd hi'n i garu fe. Ac wedyn wi eisiau chi ddod gyda fi at y bedd. Beth gyflawnodd yr arglwydd Iesu Grist? Mae Pedr yn yr ail bennod o'r actau wrth iddo fe bregethu ar ddydd y Pentecost. Mae'n dyfynnu Salm 16 wrth gwrs, ac mae yn sôn am brofiad yr arglwydd Iesu Grist wrth farw. Perthynas yr arglwydd Iesu Grist gyda marwolaeth, ddiddorol, tu hwnt, ac yn adeiladol i ni gael gwybod. Mae yn dweud yn adnod 24 er enghraifft. Yr hwnna gyfododd Duw, gan ryddhau gofidiau angau. Wel, dyna i chi ddiddorol, ynddo fe? Mae yna ofidiau ynglyn ag angau. Chi'n gweld, yn os e? Mae yna ofidiau. Mae yna ofidiau, gwrandwch, mae yna ofidiau hyd yn oed gan blant Dduw. Blant Duw, ynglyn ag angau. Nawr, eich chi'n gwybod y gwirionedd. Ta'r arglwydd yn eich galw chi oddi yma prynawn yma. Os eich chi'n Gristnogion, os eich chi'n saint Duw, chi'n gwybod beth sy'n digwydd. Mae'r gair yn glir yn diwe. I ni'n cael yn ryddhau o'n cyrff. Mae yna ddywediad hyfryd yn Salm 90. Ni a hedwn ymaith. We shall fly away. Hynny yw, fel petai drws y caich yn agor. Ac mae'r enaid yn mynd yn cael ei ryddhau. Nawr, dim yn daith bell yn yr ystyr, dwi'n yn cymryd yn hir i ni yn absennol o'r corff, un eiliad, ac yn absennol gyda'r arglwydd y funud nesaf. Chi'n cofio fel oedd yr apostol Paul yn meddwl am ei ymadawiad i hunan, cael bod gyda Christ, meddwl fe. Dyna yw cnewyllyn profiad y Cristion o farwolaeth, yw bod e'n mynd oddi yma i gael bod gyda Christ. Mae yna lot o bethau yn y nefoedd, bethau ryfeddol, ond canol y nef yw'r arglwydd Iesu Grist. Ac fe allan ni ddweud sawl peth am y bywyd sydd i ddod yn y nefoedd, ond dyna'r peth mawr yw cael cwmni yr arglwydd Iesu Grist ac yna cafod gyda gef. Wedyn lan, panel y byd ar dan, ac edrych yn ei hyfryd wedd gan harddach nag o'r blaen. Ych chi'n gwybod y pethau yna, ydych chi? Ag hefyd, ych chi yn ei credu nhw. Ac eto i gyd, mae yna ofidiau yn dod o bryd i'w gilydd ynglyn ag angau. Chi wedi cael y profiad falle. Bo chi adre, mwynhau pryd o fwyd gyda'ch ffrindiau, chi mas yn cerdded ar ddwrnod braf ar lan y môr neu rhywbeth, ond mae yna rhyw, sut allai sôn amdano fe, niggling thought. Mae rhaid i fi farw. Ac ych chi'n meddwl am yr ochr negyddol. Chi'n wedi cael y profiad o'r blaen, ydych chi, o farw. Chi'n meddwl am yr rhwyg, y corff
a'r enaid yn dod oddi wrth ei gilydd fel petai. Yn beth newydd, unprecedented yn hanes ni. I chi meddwl falle am y poen fydd yn arwen at farwolaeth. I chi meddwl am adael eich teulu a'ch ffrindiau, eich cydnabod a phopeth cyfarwydd ac yn y blaen, a'r pethau yma, a'r beth sydd yn dilyn wedyn, dadfeiliad y corff, a'r pethau yna i gyd. Y gofidiau yna. Wel, ond yw'r salm yma yn ddiddorol felly, fod yr arglwydd Iesu Grist wedi cael ei demptio gan o gofidiau yma I hunan. Ond, nath e ddim rhoi fewn i'r gofidiau yma. Hwna gyfododd Duw gan ryddhau gofidiau angau canys, nid oedd bosibl ei atal ef ganddo. Ac wedyn, mae yna ddyfyniad, Iesu Grist fydde nawr yn gallu dweud hyn. Am hynny, y llawenychodd fy nghalon, ac y gorfoleddodd fy nhafod, ie am cnawd hefyd a orffwys mewn gobaith, am nad a dewi fe enaid yn uffern, ac nawdd efydd sanct weled llygredigaidd, gwnaeth ost yn hysbys I mi ffyrdd y bywyd, ti am cyflawni o lawenydd a thwynebryd. Dyna oedd profiad Iesu Grist I hunan yn yr angau. So ni jyst yn cymryd un cymal bach. Gwnaeth ost yn hysbys I mi ffyrdd y bywyd. Yr arglwydd Iesu Grist wrth iddo fe wynebu angau. Ac yn angau, mae'r tad yn dangos ffyrdd y bywyd iddo fe. Hynny yw yr atgyfodiad allan o'r bedd, allan o farwolaeth. Ac felly, mae yn llawen hyd yn oed. Ti am cyflawni o lawenydd ath wynebryd. Dyna oedd profiad yr arglwydd Iesu Grist. A chi'n gwybod, dyma sy'n fendigedig. Mae e'n rhoi'r fuddugoliaeth yna I chi ac I fi. I Dduw y byddor diolch. Yr hwn sydd yn rhoddi I ni y fuddugoliaeth. Rhoi'r fuddugoliaeth I Mair Magdalen. Oedd hi wedi bod yno ym mhresenoldeb marwolaeth. Ond mae'r fuddugoliaeth yn eiddo iddi. I ni'n ddiolchgar. I ni'n llawenhau am y fuddugoliaeth yn wyneb angau. A gadewch I fi ddod at y trydydd peth. Mair Magdalen yn gweld yr arglwydd Iesu Grist wedi I atgyfodi. Beth mae'r atgyfodiad yn golygu wrth feddwl am yr awdurdodau a'r tywysogaethau? Wel, chi'n cofio'r apostol Paul yn ei hwyliau mawr fel petai, yn yr ail bennod o'r Effesied, yn sôn am yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu ymhell uwchlaw'r tywysogaethau a'r awdurdodau, yn ei ddyrchafiad ymhell uwchlaw. Far above yw yn Saesneg, raised far above principalities and powers. Ac felly, lle mae nhw nawr wrth i'r arglwydd Iesu Grist eistedd ar ei orseddfainc yn y nef? Chi'n bod beth ddigwyddodd I Iesu Grist yn chi? Fe gafodd ei gymryd yn ôl i'r nef, mae'r pyrth yn dyrchafu ei pennau, ac arglwydd y gogoniant yn dod I fewn. Mae e'n eistedd ar ôl gorffen ei waith ac yn cael ei goroni ac anrhydedd a gogoniant yn y nef. Ac mae'r tywysogaethau a'r awdurdodau mae wedi gadael nhw ar ôl ymhell bell lawr fanna. Nawr, chi'n cofio beth yw dysgeidiaeth yr apostol Paul? Mae hyn yn hyfryd, mae eisiau ni feddwl mwy am hyn, gyfeillion, ein sefyllfa yng Nghrist. Ac mae'r apostol yn dysgu ni bod ninnau hefyd wedi cael yn cyfodi gyda Christ ac yng Nghrist.
Bod ni wedi esgyn gyda ge, a bod ni wedi eistedd gyda ge, ac yn bod ni'n cyd eistedd gyda Christ yn efolion leoedd. Ac mi fydde Mair Magdalen o ran ei sefyllfa wedi cael ei chodi gyda'r arglwydd Iesu Grist ymhell uwch lawr tywysogaethau yma a'r awdurdodau. Yn dwi'n rhyfedd o beth i feddwl fel hyn nawr te. Oedd hon wedi bod dan fawd 7 cythrel. Oedd hi wedi gorfod i fyddhau iddyn nhw a gwneud popeth o'n nhw yn dweud wrth i am ei wneud. Nawr yng Nghrist, mae'r holl gythreiliad sydd yn uffern dan ei thrad hi hefyd, oblygyd bod hi yn yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, mae eisiau ni gofio hyn. I ni'n gwybod bod pen Satan wedi sigo, ond bod e ddim wedi marw eto, ac i ni'n ymwybodol o'i weithgarwch yn y bywydau. Chi bobl ddew, chi bobl annwyl bobl ddew y prynhawn yma, chi'n ymwybodol o bryd i'w gilydd o gyhuddiadau Satan, ynddi chi. Mae e'n gyhuddwr y brodyr o hyd. Mae gyda gei ridill. Chi'n gofio Iesu Grist yn dweud, Satan a'ch ceisiodd chwi i'ch nithio chi fel gwenydd. Wel, bwriad Satan, wrth gwrs, wrth yn cael ni yn y ridill, yw yn sigloni, petai yn gallu yn sigloni i farwolaeth. Dyw e ddim yn cael gwneud hynny. Sym neb o blant yr arglwydd yn mynd i fynd ar goll. Ond mae e'n brofiad diflas. Mae e'n brofiad erchyll a dweud y gwir, chi'n bod. I gael eich rhoi yn rhidill Satan, allai dweud bod fi wedi bod yno. A byddwn ni'n eisiau bod yno eto. Mae gan Satan bicellau tanllid o hyd. Chi wedi cael rhyw feddwl yn dod yn sydyn i'ch meddwl chi, rhyw feddwl crilon, cas, neu frwnt, falle. Yn sydyn reit, yn dod o nunlle i'ch meddwl chi. Wel, nid o nunlle mae e'n dod, ond oddi wrth yr un drwg. Nawr, mae gair Duw yn dweud wrthon ni bod gyda ni holl arfogaeth Duw, ond mae eisiau ni gofio hyn hefyd. Lle'r un ni nawr? I ni yng Nghrist, yn y castell yma fel petai. Ac mae bobl sy'n sôn am ymladd, yn sôn am bell waith, yn diwn nhw am height advantage. Wrth i ddau baffiwr i fynd i'r ring er enghraifft. Os di un lot yn dalach na'r llall mae gyda gefantes. Yn y canol oesoedd, chi'n modd, pan oedd y byddinoedd yn gorfod ymosod ar gair ar fryn, ond nhw dan anfantais yn nhw. Ac mae Satan dan anfantais mawr, nid yn unig o blegydd fod i benne wedi cael ei sigo, ond o blegydd i sefyllfa fe. Ac o blegydd dyrchafiad bendigedig yr arglwydd Iesu Grist. Gyfellion, bydde di ni garu Iesu Grist yn fwy. Lot yn fwy. Am beth mae wedi gyflawni, nid yn unig gyda golwg ar bechod, hwnnw falle yw'r peth mawr a'r peth mwyaf a'r peth cyntaf. Ond yr hyn mae wedi wneud hefyd, ynglyn â'r awdurdodau a'r tywysogaethau. Bydde di'n cariad ni gynyddu. Amen. Dau gant 98 a 299. 298. O'r nef mi glywais newydd cododd ar fy nhraed fod ffynon wedi ei hagor i'r cleifion gael iachad. Fe wnaed rhed yn ebrwydd a phaid a llwfwrhau, oedd flaen mae drws agored, na ddichon neb
ei gau ar emyn sy'n dilyn, 298. Diolchwn I ti o ddiwyntad am sicrhau y fuddigoliaeth yna a dy fod ti yn dy ras ac yn dy drigaredd yn rhoi I ni y fuddigoliaeth. Ni'n gofyn I ti arglwydd y byddwn ni'n byw yng ngoleuni'r fuddigoliaeth hon ac yn fwy na choncwerwyr mewn gwirionedd trwy yr hwn a'n carodd ni. Gollwng ni nawr os gwelid i'n dda dan dy fendith a bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda ni oll o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.